Hi guys, welcome back to my new vlog. Haino hailam sopio ani ketal vlog o. Tinike bazarao thangnai ang Durga Puja ni shopping khaina bagui dress rok najia ko Durga Puja ni hingke tinike naigana go bui haike agotala rok bo thangui shopping khlaimaya hingke sini bazaro no shopping khlainai angke bahaja dok mano naigano geno rok jayasa paithak jora nai tongdi tinini blog no tei jotono support khai tongbai di tabukhe sok paijak bazaro bithi nai tongo chrai banta charai maisaya hine doctor phunugui phaikya getabo bithi nai tongo mukhe sini bithi dokan o jaga kaising sob somoy bithi nao ani babu tongphuru bo jaga no nao sung getabukhe charai no jota jotsa nairi gano hine jota dogano phaimani hingke jota se maya o jaga o taisa nai phaikya maya bini banda hingke o jaga bo nai mani kwrui o jaga bo naijak maya hingke o jaga bo nai mani tabuk maya angui tongkha bini banda ojon korui anchiraini hingke tuya thisi kon hingke ba bini ojon maya ang tongkha tabukhe hatirok khaibene asugui naising tongkha ani logini no tabukhe nogo sokpaine karai katala bahan bai khaklo moi songoi tongo karai katala hingke mangsorok songna nango hine ma bui hinbai yang karai pai puru hingke tabukhe karai kotoma wase mangso kisano songoi tongo tabuk hingke khaklo bai mangso hingke aske thokjago jagani borok hingke abagani khaklo bai bahan songoi tongmani next day mai songi tongo phungni baidi phonni banta amokhe muya godok muya horni muya godok kwchang tabukhe chrai no toktui nawi takoi chrai ni banta toktui nana boi phaijak yakli kawai se mana saw toktui bo iko tuiburi tuikha tuibati mane tisa sari kata bote tisa nakha nabo chrai no sari nai besini pondok naigadi otok tino tabuk bazar khlaina mukhe mikhumo thaijak pohangni mikhumo kisa mana ke mikhumo gaske thokjago bo norom ke thogo gabokhe khaklo sini khaklo taklai thailia asuk kisa thaiman no chaya oi tonerikha babuni buskango January o samung tongo hingke aproni banta narugui tonkha hingke sakomara matro thaitam chekara manor naruksio obola sini bo thayamgani asuk torliya tabukhe mai tu songbai kya moi kasang rong muthungbai kya hingke tabuk ang moi songnai ta moi songnai naigano friso moso hingke jaga naigano ta motong phantok hingke mukhe gangla amsung no moi kuthungbo phantok kaita ama chaya hingke gangla songsinai gangla na sinai oise phungni baidi phuni bai dui bar chana bagui gangla ojon khe nanai ama hingke aske gangla thokjago obagini ang bazar thangrong gangla paima tubu bini banta gangla hingke baske thokjago tai mukuthung rong ke asu thokjagi abo hingke amsuk no nakha hingke obo mokol pekni angkano tai thaini na tongo tabu ko hingke amsuk no songsina ani fridge of kono phano kwrui amkhe mosose pura fridge khali sajana nongjani kono phano kwrui hingke o jaga hingke pista simi tongo tai mungsa kwrui simi no sajanai tai kwrui kono phano hingke musuk nakha tabuk bono swnamnai hingke bono swnamna swkang cherai maisana sani tongkha horo maisa thujak hingke bono charina bagui tokti bajak khainai tabuk hingke som rijak bo aro kisa som nangna te hine kisa mix khai tongo ta changmos bai angke tokti bajak khlai angke som pap jago do hingke tabukhe kisa riwi nai bono mix khairi ko jaga nango jaga nangyang bo mix khairiya hingke ba hingke thokbo kisari rikha tokti bo tisaba hingke thok sakhangke bono tokti riri nai ang jaga hingke thok sakha thok hingke o jaga tabuk tokti rikha tokti colour naithok tong kormo khe sulti rijak haike suti rijak oro suti rijak haike se naithok tongo colour pura ang tokti hingke aske hamjago do hingke chrai bo tokti baja hingke sao rukjak hingke chaya bagini bono baja khai mario bo haino sao bono khubuksa
hingke bono chai sina bini mui kun phan kori tokti simi sina tokti baja simbai no bo mai masa sina hingke mui bo songya kongka ba hingke ani gangla hingke hake songka oro gangla o alu tui riri kha bisi kobang riliya amo tabuk songoi tongo hingke kisa okde monkha hingke buti riri nai bono ang tabuk koloi nai kaham ke koloi nai go kholobai rinai ta kholobai srapsa tongrei rikhang keno monkha keno buti riri nai ta ang o jaga o yangka ba ama go loti phoran mani baksa baran ka baksa baranya hingke je ranya no sayu nai tini tese phoranna bagui sai tongo ta je kisi tongnai no hingke loti hingke bosaya do ang simisa o hingke kwbangma hingke ba phorani naru deni naru mani hingke ani mui buti rikha do buti rimani buti busu jara ran khanai gano go o jaga abo khorok bo khangni tongmana baja obono riri kha hingke bono ang okde monkha go buti ran kha hingke gari sinai da tinike tuku puruse wati phairi ne bokorong masuka miya bo bokorok sujak jai tini tesa bokorong masuka wati yo tuku khangke bo bokorok si thangka hingke bokorong masuka da wati bo phaitongo miya bo phayo tini bo phayo haino pherang bo kongman da sidi kirimani hingke wati phaisi thaka bolte te kisa phaitongo ta wati video hongke kaham ke sijak ya jaga o wati phaitongmani kaham ke nukjakya tabo tesa kwbang ke phairi kha do wati kwbang ke phaimani se video hingke kisa nukjagoi tongo wati kalai tongo pherang bo kogoi tongo tabo hingke tesa next vlog o malai sinai norok jotono hambai video nai tongmani bagoi।